Räägime täna teile natukene värvidest. Meil on autosaade ja loomulikult on automaailmas ka autovärve tohutult palju, kuid me oleme alati läinud mööda näiteks just sellest riiulist siin. Näiteks siin on seeria platinum värve. No, teate ise ju, värvimisega on alati see mure, et ei kata ära esimese korraga teisega. Platinum on selline värv, mis on selle koha pealt teie mured ära viimas. Ja näiteks otse roostele kantavad värvid. Et terve see riiul ei ole nüüd mõeldud küll otseselt auto väliskere värvimiseks, kuid need värvid on siin täiesti olemas ja ma arvan, et me oleme selle teema vaatajatele võlgu, et räägime lahti ka siis nii-öelda need tavavärvi riiuli siin automaailma kaupluses. No jah, võiks öelda, et esialgu võibolla kliendile jääb küll natukene kirju mulje, et vaadates seda värvivalikut, mis meil on, siin on päris lai värvivalik Eesti üks parimaid, ma usun, et aga koha peale tulles ja natuke asjaga tutvudes leiab, ma arvan, iga üks selle, mis ta just soovib, et selles asja mõte ongi. No aga tegelikult me leiame siit ka ühe pika rivi selliseid värve, mis on akrüülvärvid. Akrüülvärviga autot ei värvi või mine sa teave? Ega ikka värvitakse, küsimus on lihtsalt värvitoonides, et meil on siin nii akrüül kui alküüdid, mõlemad on siin valikus olemas ja erinevad efektvärvid. Lihtsalt küsimus on värvitoonis, et RAL-toonid on siis need toonid, mida kasutatakse tööstuses ja koduses majapidamises. Ja see valik on meil siin tõesti lai, et erinevad tooni alküüde ja akrüüle on meil siin valikus päris mitmeid. Et, mida sa konkreetselt selle värviga värvid? Mida iganes, alates aia kärust lõpetades kodus mingisugune vana voodi tahad ära värvida, mida iganes kõik asju saab. Küsimus on lihtsalt ka alusvärvis, et tuleb panna õige alusvärv, ehk siis gruntvärv ja selle nende värvidega saab kõike värvida, et ei ole probleem. Rivi on tõesti pikk ja siin võib värvida alates metallist puidust kuni riidevärvini välja, et meil on siin need kõik olemas aerosooli baasil siis. Et tutvustaks siin mõnda värvi, võib-olla mida tavainimesed ei ole nagu väga nagu tähele pannudki, mida me ise siin nagu juba tükka aega maale toome. Oleks näiteks alustaks sellist huvitavas seeriast nagu see on Aqua. Tegemist on siis värviga, kus 90% lahustist on asendatud veega, mis lubab sellel värvil põhimõtteliselt tuas värvida, te ei tunne lahusti lõhna. Ja see vesi on ka veel seotud omakorda vanilja lõhnaga, nii et see on põhimõtteliselt vanilja lõhnaline värv, millega võib värvida tua oludes, tubastes oludes ja sedaga võib ka värvida ka rahulikult laste mänguasju on sertifitseeritud selle poolt, nii et kui laps seda värvi hiljem sööb, ei ole tal suuri kahjustusi. Edasi minnes on siin Rustop näiteks 4.1, mis võimaldab värvida siis otse roostele. Väga laisa inimese värv. Niivõrd kuivõrd, jah, et igakord ei saa alati sinna roostele ka ligi, et siis selles mõttes on seda väga mugav kasutada, et panete metalli peale, tal on siin roostekaitse juba sees ja värv on sees ja ta kaitseb tõesti seda roostest pinda nagu tükka aega, et see on nagu tõesti selline nii-öelda kergelt öeldes laisa inimese värv, aga samas väga mugav kasutada. Veel kui lihtsalt tutvustada värvides, siis on meil olemas väga palju erinevaid efektvärve siin poes. Meil on olemas neoonid, kuldsed, hõbedad, kroomid. Teie küsige ja me usume, et meil on see ka kõik olemas. Neid kõike ükseval lahti rääkida oleks väga raske. Lisaks veel siia otsa veel näiteks sellise huvitava toote, mis on meil olnud juba tükka aega valikus, on graffiti. See on siis inimestele, kellel on probleem graffitiga, kui kellegi maja soditakse ära või plank või värv, ütleme selline sein värvitakse öösel ära teist värvi, selline graffiti tehakse, mis teile ei sobi, ütleme, siis selle maha võtmiseks on väga lihtne moodus, te pihustate seda graffiti eksi sinna peale ja see nii-öelda jookseb järjest kõik maha see graffiti teil seina pealt, et ei ole vaja suurt vaeva näha. Et see muudab elu lihtsalt palju lihtsamaks, et inimesed ei teagi, et sellised asjad on olemas. Rääkimata siis katusevärvidest ja meie üks kõige kallim seeria, mis siis on ja kõige paremini värvitav seeria, kõige parema värvide omadustega seeria on siis Platinum seeria, kus siis värvivalikut on 50 erinevat tooni vähemalt, et võite siia koha peale tulla ja vaadata. Kork on kuidagi teistsugune? Jaa, kork on natuke lihtsalt teistsugune, see on natuke moodsam kork, aga mis veel väga mugavaks teeb tuplikolori seeria on see, et kõik need korgid või siis korgirõngad alati näitavad seda tooni, mis teil parajasti vaja on. Et või tähendab, mis tooni siin värv siin sees on ja selle järgi saate valida selle värvi, mis teil parajasti vaja on, et see teeb selle elu märgatavalt mugavamaks. No selge, aga noh, loomulikult autopood ikkagi, autovärve on ka ja vaatad veel rohkem. Autovärve on meil ka täiesti laias valikus, on aerosoolina, on pinslina, väike paranduspinslina ja kuidas iganes, et meil on värvi kataloogid olemas, on olemas värvi kaardid erinevad, et saate tulla koha peal, saate välja valida sellised värvi, nagu teil vaja on.